Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 7 karian 1 khou rui 10. Jisu rui meic nunc khou salou nimei lat guay salou tang nana Kapernahum khou gut the. Mi khou tei Rommei rihpy ganv khat bam khwan e. Kumna mipu tei kamei rui nzianmei bangc ganv khat thei ni kum naw bam khwan e. Kamei rui Jisu lam khou chuluna, kamei guangna kabangcpu ta kiu tigaylou khang kaw khang Jewsmei gandai nunc ta ndiulou khwan e. Kumna kaniw Jisu daeng khou guangna zaenghuay ransina sa the, Mipu khang hei mi hei swlou biu rapmei tuang de. Kamei hei aniw zat ta nzianmeipu e, kumna aniw khang synagogue kai kasiamhloumeipu e. Khoutei Jisu rui kaniw lev ta the, Kamei rui kaidaeng ana guang pwkhou rihpypu tei rui kapammei nunc ta ndiulouna sa the, Kaipouc, nang akhang ryanra bam nang khe. Kalam thu, ai kamei thu nang ta akai bangc khou kaw guang khang biu mak ge. Kumna ai ni nang daeng khou guang khang biu mak ge. Tiki nang tuang latkaengna sa patlouna abangc ti hei tigaylou di tho. Ai hei ni ngamv naimei bangc khou bammei e, kumna abangc khou ni rihmei nunc nai muay e. Ai rui mipu tei hei ta ro tw ti thei, kamei ta the, baihmei ganv khat ta ni guang o tw ti thei, kamei guang the. Ai rui abangc ta mi hei taanc o tw ti thei, kamei taanc the. Hei tei chu pwkhou Jisu rui kata hala la the, kumna zaengrih pana kathei laymei nunc khou sa the, Ai rui nangniw khou sa e, mi kumna lwmmei hei Israelmei pang khou nganvna ai ariu mak e. Khoutei ndiuloumei nunc tei kai khou guang dat pwkhou, mi bangcpu tei gay dat bammei ta ariu the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ai rui nangniw khou sa e, mi kumhmei ramlwm hei Israelmei khou nganvna ariu mak ge. Khrista zaeng khou bammei nziandiakmei asei kaina guay thiu, sei tuang gaychamv khou aniu khang gay kanmei tuang nchamlou e, samei kiu thu, Centurion Rommei tuang rihpypu ruina Kaipouc Jisu Khrista khou adih lwm cho twmei tei aniu howlou e. Heikumhmei pary za hei Bible khou howliang kaneina de sa nuh e. Samei kiu thu, Centurion tuang ramlwm sei tuang gaychamv khou le Kanaanmeipui kana lu ravsic gutmei tigaylou khang Jisu Khrista khou huaychamei tuang pary khou tei aniu rui chu e. Samei kiu thu, Jisu Khrista ruina Kanaanmeipui ta alau nunc khang tinimei tuang dam tei si nunc khang timei tei thu nchumh mak ge twmei samei tuang latgiam khou tei aniu ruina chu kan the. Si nunc ni alau nunc tuang kuakpaeng khou rui kathau gaymei tei tu di cho twna samei tuang ramlwm tei aniu guay ruina sei hei kakhanhmei kan khou Centurion ruina sa kanmei la tu, Poubauhmei, ai nang ta akai khou kaw guanglou khang biu mak ge. Kummei tiki nang ruina nang latkaengna tei salou pwkhou abangcpu nawna thei ni kumna bammei hei gay dat puni de twmei hei. Kummei tuang ramlwm phau thu charynmei tuang e. Aniu khang mi ruina dilou e samei kiu thu reymei khou Centurion hei kamei hei rihmei, meicdaihmei de, kabangc khou hei maansei phay bu bam de. Kum khwan sini kamei hei lungniamhmeipu e. Lungniamhmeipu e, lungniamh pui zaeng khou ruina, maansei gay pui zaeng khou ruina kamei hei synagogue ni Jewsmei nunc khang kasiamhlou e. Mei gay ti pui zaeng khou ruina Jewsmei kapi nunc rui ni Jisu Khrista khou kabangcpu tei hei tigaylou khang zaenghuay kan e. Kumna khou lungniamhmei lungzaenghmei na pui zaeng khou rui karup karian ni gay e twmei tei aniu how e. Heikum zaeng khou ruina lungniamh ti pui zaeng khou ruina kamei sa e, Poubauhmei, nang ruina akai khou guangna nang taanv chinmei katuakmei khou tei nang ruina guanglou mak si nuh de, nang latkaengna salou thei kum abangc gay dat kani de, nang thu ngamv naimei de twmei tei lwm pui zaeng khou rui karam lwm daihmei khou tei kalatkaeng khou lian pat re. Heikumna kaneimei khou ni khou tithaylou e samei thu, Jisu Khrista khou ngangloumei tuang lungning nai e, Ravguangc khou ngangloumei tuang lungning nai e. Kakhou hei lwm tip e nai pui zaeng khou ruina Jisu khouna di the kamei amu daihmei, doctor daihmei, Ravguangc pang khou, rav pang khou rui rav daihmei the twmei tei lwmmei nai, kummei zaeng khou rui Ravguangc khou nganglou e. Jisu Khrista nganglou pui zaeng khou ruina kakhou swan gaymei ti kan tuang e. Heikumna Jisu Khrista kabangc pu tei tigaylou khang kakai hang ta khang ta bammei zaeng khou tei Centurion ruina baihmei nunc ta ndiu guangna, kakai khou guang tang mak se nuh de, latkaeng na sin salou o, Bisor kakai khou guanglou khang kamei thu biu mak ge. Kumna kamei rihmei, meicdaihmei sw zaeng kabangc nunc ta ndiu pui kang khou tatmei tei kumna, Jisu Khrista rui na lana nu tei hei kamei rui na tat ro twna sa pui kang khou tat kan ni de twmei tei lwm e. Ravguangc rui na tat kan tho di tat kan tuang de. Kummei zaeng khou kummei tuang ramlum nai tipui zaeng khou rui na kamei rui na mei tei sa kan tuang e, Poubauhmei, ai nang ta akai khou laalou khang biu makmei de, kummei ki nang latkaeng na tei salou di do, kummei thei abangc pu naw bammei hei gay dat puni de. Kamei Ravguangc latkaeng thuk kanmei kangamdai kanmei Jisu Khrista tuang latkaeng ta lwm e. Kumna charynmei taanv ta taanv pat kan tuang e. Lwm pui zaeng khou rui charynmei taanv taanv pat kan tuang the. Lwm mak ge ti thu aniu panty khou ni charynmei taanv taanv pat ngam ni tu ram mak ge. Lwmmei thei lana aniu rav kalum mak tuang e, lwmmei thei lana Ravguangc latkaeng king mak tuang e. Lwmmei thei lana aniu hei how mak sini nchumhmei chaeng khou tat khang twna tat bam tuang the. Khristian tuang ramlum hei aniu mik rui pang pang how mak ge, kum khwan sini lwmmei thei lana tat bam tuang e. Tiki aniu thu miktiatmei ram mak ge. Jisu Khrista rui zayloumei chaeng khou kamei rui samei thei lana tat bam tuang e. Zauc da khou sei tuang gaychamv khou centurion rui na heikumhmei tuang lat gay kanmei tei, Poubauhmei, ai nang ta laalou khang biu makmei de, sa kanmei tuang lat tei aniu sei hei matat dana kakhanh khou, Poubauhmei, ai nang ta laalou khang, nang ta kaw khang biu mak ge, kum khwan sini nang ramzian ta rui tii padelouna ro sei hei, Poubauhmei, nang tuang latkaeng na tei salou o, akhou swnuh naimei tei gay kandiu, akhou ravpuat naimei kaguay tei maan kandiu. Poubauhmei, nang latkaeng na tei salou pu o, kummei thei ai ni gay dat kani de. Asuan asi si bammei khatni zaeng si bammei, ryanra ryanriumei guay maan kani de na aniu Poubauhmei ta thuanna sa karuh bam khou, tabui cho tiki kakhou lwmmei na de aniu khang zaeng gaymei, kakhou na de ringh bam, kakhou na de neihlamei, kinglou bammei kaguay khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na suaihiam gaymei tiiloumei sw diu tho, pum gay zay gaymei tiiloumei sw diu tho. Kumna ningtow tan tan bam khou Jisu hei aniu ta tikuak tigayloumei khatni nzianmei Ravguangc e twmei tei ningtow bam khou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.